Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa bil khusus ila ruhil imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa ila ruhi Syekh Abdus Samad Al-Falimbani rahimahullahu ta'ala. Syai'un billahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah, la quwwata illa billahi. Masyaallah, kullu ni'matin minallahi. Masyaallah, al khairu kulluhu biyadillah. Masyaallah, la yasifu syu'an illallah. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Wa yalbasu ma wajada famarratan syamlatan wa marratan burdata hibrin yamaniyah wa marratan jubbata sufin ma wajada minan mubahi labisa. Artinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memakai barang pakaian yang mendapat ia akan dia. Artinya Nabi kita itu memakai pakaian yang termudah baginya. Tidak mesti memakai itu pakaian yang ini begini, tidak mesti. Apa yang termudah itu yang dia pakai. Apa yang ada dimiliki itu yang dia pakai. Jadi mudah, macam makanan juga. Apa yang orang jamu dia makan. Kalau dia tak makan, dia tak ketapa, dia tak makan. Kalau makanan itu tak cocok dengan selera dia, Nabi kita apa tak kata. Nabi kita tidak akan mencela makanan. Cuma dia tak makan. Dia senang, dia tak makan. Macam waktu jamu ada bubur bersama dengan bawang, Nabi kita pun tak makan. Bawang mentah ya, tak makan. Jadi Nabi kita tak cela, cuma dia tak makan. Pakaian pun apa yang termudah baginya itu yang dipakai. Tidak mesti. Kalau kita kadang-kadang tak gosok, tak pakai. Tak gosok, pakaian bukan tak pakai. Pakaian ada kita setrika, tak pakai. Ya kan? Nah, Nabi kita mudah saja, tidak begitu berbelit-belit dalam berpakaian. Maka terkadang ia memakai akan syamlah, yakni kain bulu yang hitam. Artinya ini jenis pakaian yang rendah kualiti ya, kain yang berbulu. Dan terkadang dia memakai akan kain selendang hibrah yamaniyah, yakni kain yang dibuat dari negeri Yaman. Kain selendang macam yang saya pakai, kain selendang. Selendang apapun dipakai. Dan terkadang ia memakai baju jubah bulu onta. Dia kasar lah, bukan daripada kapas, itu mahal. Atau bulu kambing, macam kain wool ya. Kain itu kasar sedikit di badan, berpeluh orang pakai ini. Maka barang apa mendapat ia akan pakaian yang mubah, yang diharuskan, maka memakai ia akan dia. Apa yang termudah saja. Tak mesti kualitinya macam ini, macam ini, macam ini. Wa khatamahu fiddatun
yalbisu fi khimsirihil ayman rubbama labisahu fil aisan. Artinya, dan adalah cincin Nabi SAW itu perak, dipakainya pada kelingkingnya yang kanan. Artinya Nabi kita tuh pakai cincin, cincinnya daripada perak. Kalau emas kan laki-laki tak boleh. Saya pakai ini perak lah. Kalau kita pakai kadang-kadang di apa jari apa lagi? Manis. Nanti pakai itu kelingking. Manis. Artinya Nabi kita tuh bercincin, pakai cincin. Ya kan? Jadi kita pakai cincin bukan menunjuk orang, sunnah Rasulullah. Sunnah Nabi pakai cincin, kita pun pakai. Dan terkadang dipakainya akan dia pada kelingking yang kiri. Bila dia pakai pada kelingking kiri, khusus bila dia nak makan. Tak makan itu adalah kepakaian kotor, cabutan. Tak, ya, lepas makan pas campur. Kalau tak dia kena gulai, kena daging kambing, boleh dia ubah-ubah. Yurdifu khalfahu abdahu aw ghairahu yarkabu ma amkanahu marratan farasan wa marratan ba'iran wa marratan baghlatan syahba wa marratan himaran wa marratan yamshi rajilan hafiyan bila rida'in wala imamatin wala qalansuwatin ya'udul marda fi aqsal madinah. Terus artinya terkadang berkenderaan Nabi sallallahu alaihi wasallam serta di belakangnya itu hambanya atau orang lainnya bersama dengan dia berkendaraan. Artinya membonceng orang. Nabi kita berkendaraan dan membawa di belakangnya hambanya atau budak-budak seperti Ibnu Abbas, Fadl, kadang Mu'az bin Jabal yang ikut Nabi belakang. Artinya membonceng orang dalam kendaraan. Terus dan terkadang berkenderaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu akan kenderaan barang yang didapatnya akan dia. Apa yang dia dapat? Macam kita katalah naik gerek apa, naik apa basikal, naik motor kan, naik kereta, naik bike apa saja lah yang termudah bagi dia, itu yang dia naik. Ya himar kan, kuda ke, onta ke, apa saja yang kira-kira mudah. Tak memilih mesti naik kuda yang bagus, tak mesti. Naik himar pun naik kuda. Kan himar macam kita basikal, kendaraan yang paling mudah, himar. Terus terkadang ia berkendaraan kuda dan terkadang unta dan terkadang barat yang bernama syahbah dan terkadang keldai dan terkadang ia berjalan kaki dengan tiada memakai kasut dan dengan tiada berselendang dan tiada berserban dan tiada berkupiah dan terkadang ia pergi melihat akan orang sakit pada tempat yang sehabis-habis jauh di negeri Madinah. Artinya tak mesti pakai selendang, kadang-kadang selendang tak ada lagi dibasuh, tak pakai selendang lah. Serban tak ada lagi dibasuh, tak pakai serban lah. Dia tak mesti dalam satu penampilan yang khas, tak ada pakaian khas bagi dia. Nah, kadang-kadang kasut pun tak mesti, tak pakai kasut, berjalan tak pakai kasut. Nah, refleksi ya, kan? Lagi cantik. Orang tua di kampung ni jangan sakit, dia makan ulam-ulam, kaki pula jalan, bahasa kita kaki ayam, tak pakai kasut, duduk picit sedia, refleksi di tapak kaki kan, orang yang pakai kasut di kampung. Terus yuhibbu at-tayyib wa yakrahu raihatar radi'ah wa yujalisul fuqara wa yu'akilu al-masakin wa yukrimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Artinya adalah Nabi SAW itu kasih akan bau-bauan yang harum dan benci dia akan bau yang busuk. Artinya Nabi kita suka kepada minyak harum, suka kepada benda yang berbau wangi, dan Nabi kita tak suka pada bau yang busuk. Karena bau wangi disukai oleh para malaikat,
disukai oleh jin-jin yang Islam, jin yang baik. Sebaliknya, bau busuk itu disukai oleh iblis, syaitan, dan jin-jin yang nakal. Kan kita nak masuk tandas mengucapkan Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Biasanya tandas itu tempat busuk, itu yang suka dihuni oleh syaitan, jantan ataupun syaitan betina. Jadi Nabi kita suka pakai benda-benda yang haram. Nabi kita sendiri kalau tak pakai minyak harum pun dia harum. Semula jadi peluh Nabi itu lebih harum daripada minyak harum. Itu kenapa Nabi kita pakai minyak harum lagi? Peluh Nabi itu lebih harum daripada minyak harum. Itu pernah terjadi di kalangan sahabat Nabi. Nabi kita tidur di rumahnya pada suatu hari siang panas. Nabi kita berpeluh, tak peluh Nabi jatuh ke atas lantai. Tuan rumah ambil piring, letak tempat peluh Nabi. Sehingga bila dia banding antara peluh Nabi dengan minyak misik, kita harum peluh Nabi lagi. Masya Allah. Kita raja ke agung ke perdana menteri ke semua busuk di kita. Tak ada yang bau, jangan semuanya bau semacamnya. Rumah sambil tak ada kecuali. Nabi kita, peluh Nabi itu berbau harum. Manusia istimewa. Terus. Dan terkadang duduk ia bersama-sama orang fakir, dan terkadang ia makan bersama orang-orang yang miskin. Jadi dan coba lihat akhlaknya. Duduk bersama orang fakir, makan bersama orang miskin. Itu tawadhu. Kalau memberi sumbangan itu image. Si kaya memberi sumbangan buat korban kepada orang fakir, dia tak makan sekali dengan dia. Bagaimana dia ada naik harga diri? Aku dah sumbang, aku dah bagi. Dia ada peluang nak penaik diri. Aku dah bagi kepada masyarakat, dah bagi kepada fakir miskin. Dia tak sanggup nak duduk sekali, celaput duduk situ. Yang tu dia masih tawadhu. Ya kan? Dia duduk makan bersama orang fakir, bergaul bersama orang yang miskin. Itu tawadhu. Kalau memberi pun bagus, bukan tak boleh, bagus. Tapi memberi kepada orang fakir miskin kadang-kadang disalahgunakan nak penaik dia punya image. Jadi kalau memberi itu kadang-kadang ada image tertentu yang dia mau nak penaik harga diri, pasti dibagi, disumbang. Tapi bolehkah dia duduk bersama dengan orang fakir di rumah dia, di tempat yang rendah-rendah macam tu? Yang ini susah. Ya kan? Jadi kalau memberi itu namanya image. Kalau duduk sekali itu namanya tawadhu. Tawadhu, Nabi kita bukan cari harga diri, tapi Nabi kita bersifat tawadhu, boleh berinteraksi dengan mereka. Itu yang disebutkan di sini. Terkadang duduk ia bersama-sama orang fakir. Dia tak kata terkadang dia memberi bantuan kepada orang fakir. Memang dia bagi, itu bagus. Tapi yang ini dalam lagi maknanya bersifat tawadhu. Dan terkadang ia makan bersama-sama orang miskin. Itu dia. Bukan memberi bantuan itu sudahnya, tapi Nabi kita suka pula duduk makan bersama dengan mereka. Terus. Dan memuliakan dia akan orang yang terlebih baik di dalam perangai mereka itu. Siapa yang orang yang mulia, Nabi kita muliakan. Nabi kita kalau sampai ke satu perkampungan, Nabi kita akan memuliakan orang yang ditokohkan di kampung itu. Siapa tokoh di kampung sini? Nabi kita menghormati. Dan Nabi kita pesan kepada kita, guru-guru, kepada begitu aturan yang juga wujud dalam kitab fiqh. Kalau kita datang ke suatu tempat, kita jangan menonjolkan diri untuk jadi imam di tempat itu, untuk jadi khatib di tempat itu. Jangan. Nabi kita mengajarkan demikian. Imam tempatan, dialah jadi imam. Yang datang oleh syekh apa? Ya. Imam tempatan. Itu memuliakan dengan dia.
Kecuali lah imam tempatan ni, kalau jadi imam lagi Fatihah pun dia lupa. Itu saudara yang dia getak dengan apa namanya syekh di belakang ni, lagi dia nak baca qul huwallah pun pusing. Itu cerita lain lah. Itu bolehlah kita ganti. Kalau dia mempandai apa semua, jangan direbut dia punya kuasa yang ada di kawasan dia, di negeri dia. Itu menghormati dia. Kita mengakui dengan ketokohan dia di tempatnya. Jangan kita rebut dia. Kita, oleh karena kita orang alim, orang pandai, kita lah jadi imam, kita lah apa segala-galanya. Jangan. Nah, kita dan bagi ceramah, jangan. Jadi kita jangan jadi imam. Siapa imam tempatan sini? Dia yang begitu akhlak Nabi, menghormati, mengakui dengan kepimpinan orang yang memimpin di tempatnya, tidak berebut. Terus wa ya'lafu ahla syarafi bil birri lahum yasilu zawi rahimihi min ghairi an yu'thirahum ala man huwa afdal minhum wa la yajfu ala ahadin wa yaqbalu ma'ziratal mu'tazir ilaih. Artinya adalah Nabi SAW itu menjinakkan orang-orang yang mempunyai kemuliaan dengan berbuat kebajikan bagi mereka itu. Jadi Nabi kita suka menjinakkan hati orang yang mulia, menghormati ketua kampung, menghormati orang yang berkuasa di kawasan itu. Bahkan di zaman Nabi itu boleh dulu duit zakat itu diberikan kepada mu'allaf. Makna mu'allaf itu orang yang belum masuk Islam tapi diharapkan akan masuk Islam. Kalau sekarang mu'allaf itu bukan begitu tafsirnya. Orang yang dah masuk Islam supaya kokoh keislamannya. Itu yang sekarang tak boleh bagi pada orang kafir. Dulu ni boleh pada mula-mula ketua kaum ini orang yang mulia. Kalau kita bagi padanya 100 ekor kambing, masa dia kenal kambing satu yang kata bagus lah, jom kita pakai masuk Islam. Macam tu dulu boleh, dulu boleh, awal-awal dulu. Sekarang yang kisah mu'allaf ini untuk mengokohkan keislaman yang dia dah Islam. Kalau tak Islam tak boleh larang. Kalau Nabi dulu ada masanya dibolehkan demikian. Dan memang ketua kampung dia akan bercakaplah kepada warga yang kampung, Muhammad ni bagus, Nabi ni, aduh, jom kita ikut agama dia. Macam tu. Dalam perhitungan Nabi dia akan masuk Islam. Itu termasuk mu'allaf. Tapi sekarang bukan ditafsirkan demikian. Yang sekarang ni yang sudah dah masuk Islam. Itu daripada Nabi kita memuliakan ketua suatu kaum. Nak beli hati dia. Bukan nak rebut kursi dia. Nak beli hati dia. Supaya dia cenderung kepada Nabi. Dia yang ajak kepada anak buahnya, mari kita ikut. Terus. Dan memberi ia akan si rahim, yakni akan kerabatnya, dengan tiada melebihkan ia akan mereka itu atas orang yang afdal daripada mereka itu. Nabi kita memberi hadiah-hadiah kepada adik-adik, keluarga-keluarga dia, bukanlah makna dia melebihkan keluarganya lebih pada orang lain, tidak. Tapi dia juga memberikan keutamaan bagi mereka yang patut diberi keutamaan, walaupun bukan adik-adik, ya kan? Terus, dan tiada ia benci akan seorang dan menerima akan orang yang meminta uzur kepadanya. Nabi kita, siapapun yang meminta uzur, Nabi kita bagi. Walaupun kadang-kadang meminta uzur ni dia macam kelentong, dia tak betul. Tapi dia minta uzur, Nabi kita bagi. Itu kebanyakan orang munafik. Sampai Nabi kita seperti ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lima azin taala. Kenapa engkau izinkan mereka? Sebetulnya jangan. Kan waktu perang Tabuk. Perang Tabuk ini satu-satunya peperangan yang Nabi kita bercakap dengan jelas akan tujuan peperangan. Semua peperangan yang Nabi kita laksanakan, sebelum berangkat Nabi kita akan bertauriah. Tauriah itu apa? Bercakap sesuatu yang mengelirukan pendengaran orang. Atas tujuan mana?
Nabi kita macam nak pergi ke utara, cakap-cakap dia macam nak pergi ke utara, rupanya dia pergi ke selatan. Macam cakap nak pergi ke timur, rupanya dia pergi ke utara. Nah, begitulah dia dalam peperangan. Bertauriah, mengambil strategi menyembunyikan rahasia tujuan peperangan. Karena di Madinah ada orang munafik, di Madinah ada orang Yahudi, di Madinah ada orang Nasrani. Takut rahasia terbocor, nanti kacau lah dia punya strategi yang Nabi kita aturkan. Semua peperangan Nabi kita buat macam itu. Tak pernah Nabi kita menerangkan mau kemana. Bahkan kadang-kadang buat macam satu drama, tunjuk yang kata nak pergi ke timur, rupanya Nabi kita nak pergi ke selatan. Ini al-harbu khud'at, satu helah dalam peperangan supaya tidak diketahui dia punya tujuan, supaya tak bocor rahasia negara. Ini kan rahasia negara macam itu. Baik, hanya satu peperangan yang Nabi kita cakap dengan jelas, kita nak pergi ke Tabuk. Tabuk itu yang Nabi kita jelaskan, sebut memang nak pergi situ, dan Nabi kita pun sebut nak pergi situ dengan terang dan jelas. Pasal apa? Ada banyak sebab. Pertama, Tabuk itu sangat jauh dari Madinah, lebih daripada 700 km. Johor, Kedah, jauh. Kalau Nabi kita cakap lebih kurang, nanti sahabat bawa bekal sedikit, habis bekal tengah jalan. Dari Madinah nak sampai ke Tabuk tak ada RNR, tak ada tempat rehat, bahkan tak ada sumber kehidupan pada masa itu. Tak ada lembah, tak ada apa-apa, kering kontang. 700 km. Kalau Nabi kita tak berterus terang, nanti tentera ni mati dia jalan. Pasal maka bawa bekalan tak cukup. Ini jauh, 700 km. Naik onta jalan kaki, jauh. Di awal abad 20 ni, Tabuk itu masih satu mukim daripada jajahan Madinah. Maksudnya walaupun begitu jauh, tapi dia masih dikira sebagai gubernur Madinah. Artinya kemajuan pun masih belum. Sekarang pun masih belum terlalu banyak dunia kemajuan antara Madinah dengan Tabuk. Jadi masa nak pergi Tabuk, Nabi kita beritahu lah, kita nak pergi Tabuk. Jelaskan, artinya supaya para sahabat membuat bekal yang mencukupi. Itu satu sebab. Yang kedua, musim-musim panas. Musim panas di Madinah jangan kata apalah. Orang kita dari hotel nak pergi ke masjid tu pun tengok nak pergi ke tak pergi tu. Padahal dia 200 meter nampak jauh sangat, tapi itu adalah panas Madinah. Bayangkan 700 km nak angkut air saja macam mana? Untuk ribuan orang nak bawa air pakai mana ada tangki pengangkut air, kan banyak keperluan. Ada kurang seorang yang was-was pula, yang nawa itu habis air tu dia. Artinya yang was-was ni tak betul. Zaman Nabi tak ada macam tu. Yang nawa itu wudu yang sampai setengah jam merah dia mata berwudu, tak ada. Yang tu bukan ada di kalangan Nabi. Kalau ada seorang macam tu habis air pergi ke Tabuk, pasal dia saja seorang-seorang. Tak ada macam tu, ya kan? Musim pertama jauh, yang kedua musim panas, yang ketiga musim ambil buah kurma, musim menuai, musim ambil buah kurma. Dia kurma ni, dia diambil di musim panas, bukan musim sejuk. Lagi panas, lagi manis kurma. Lagi panas, lagi manis tembikai, kan? Tembikai ini dia panas, lagi manis. Rauh hujan saja, tawar. Tembikai, itu ada hikmah. Jadi Nabi kita kena terus terang, takut persiapan tak cukup.
Orang munafik ini dia orang munafik. Kalau ada perintah perang macam dia ya orang yang nomor satu nak pergi, tapi nanti akhirnya dia tak pergi. Atau dia pergi sekarang jalan dia beribu-ribu alasan dia nak lipat lagi. Sekarang pergi ke Tabuk tidak munasabah kalau orang yang tak bersungguh-sungguh. Orang munafik ini kalau dibawa pun jadi orang kata apa? Kacau. Di orang munafik ini 1001 alasan. Ya Rasulullah, istri saya mengandung 5 bulan. Jadi saya tak gamak nak tinggal. Boleh saya minta maaf? Aduh, sila. Orang minta uzur kan? Saya baru 2 hari sakit lutut ya Rasulullah. Apa? Sila. Semua tak ada yang minta uzur kecuali sila. Pasal kuat ni kalau dibawa pun menyusah orang lain. Ya, dia menyusah. Dia kata apa? Sila. Apa sila. Jadi orang yang beruzur kepada Nabi kita kata sila. Jadi kalau bawa bagi hati yang mungkin dia kuat ni mana bekerja pun. Ya, jadi biar mereka tak pergi tak apa. Kita boleh tunggu kepada orang-orang yang betul-betul nak pergi. Jadi dikatakan pada waktu itu tidak ada yang meminta uzur kecuali Nabi kita menerima keuzurannya sebesar. Dia bohong kepada Rasulullah. Dia tak betul pun kata sakit lutut. Dia cerita saya ni sama sila. Kalau kita tahu kalau dia pergi menyusah orang, baik tak payah pergi. Yang dikatakan mereka kita menerima. Daripada terbukanya Nabi kita menerima uzur orang sampai dalam surah At-Taubah Nabi kita ditegur 5 azinta lahum. Ya Muhammad, kenapa engkau izinkan begitu mudah? Waktu kan bagi cekang lah, bagi petunjuk bukti kita jangan. Tidak. Minta uzur kita apa sila. Macam itu. Mana kita menerima keuzuran orang yang memberitahu keuzurannya. Terus yamzahu wa la yaqulu illa haqq yadhaku min ghairi qahqahat yara al-la'b al-mubah wala yunkiruhu wa yusabiqu ahlahu wa turfa'u al-aswatu alayhi fayusbiq. Artinya terkadang adalah Nabi SAW itu bergurau-gurau dan tiada berkata di dalam bergurau-guraunya itu melainkan dengan perkataan yang benar. Nabi kita terkadang, bukan kata sentiasa, terkadang bergurau-gurau juga. Cuma Nabi kita tidak bergurau kecuali benar. Kita kadang-kadang masa bergurau itu yang bohong, mengambil kesempatan, menyalahgunakan waktu bergurau itu, yang nak kata kawan itu. Dia nak marah kawan masih bergurau kan? Dia memang marah semua, tapi dia buat cara bergurau kan? Jadi menyalahgunakan bergurau itu untuk membuat benda-benda yang berat. Marah kawan, perli kawan naik tinggi, cakap bohong lah saja kata. Itu kan? Nabi kita tidak bergurau kecuali dengan gurauan yang benar. Artinya bercakap yang benar dalam pergurauannya. Terus dan tertawa ia dengan tiada tergelak-gelak, dan terkadang melihat akan orang yang bermain yang mubah, maka tiada ia mungkir akan dia. Ya, Nabi kita tertawa, sering tertawa tapi tidak terbahak-bahak. Dikatakan Nabi kita tertawa terbahak-bahak sampai kelihatan dia punya gerham dia cuma seumur hidupnya 3 kali. Sampai nampak dia punya gerham dia tu 3 kali. 3 kali. Kalau nak cerita tu panjang memang ada 3 kali. Lain pada tu Nabi kita tertawa cuma tersenyum, ada bunyi sikit-sikit. Bukan ha. Kalau macam pahlawan kita ada apa? Itu bukan akhlaknya Rasulullah cara gelak ketawa macam anak mati kan. Nabi kita tertawa terbahak-bahak cuma 3 kali. Yang lain tertawa ada sedikit-sedikit, gelak sedikit, senyumnya manis. Jadi artinya bukan tidak boleh tertawa, tapi begitulah Nabi kita mengajarkan kita jangan berlaku macam orang sombong. Nabi kita terlampau sonok dengan cerita itu
Nabi kita pun tertawalah, terbahak-bahak. Saya boleh berita satu saja cerita ini, pasal dia panjang. Ada seorang, dia datang kepada Nabi bulan puasa, lepas raya. Dia cakap, ya Rasulullah, bulan puasa tadi saya tersilap menjaga. Dah saya bersetubuh dengan isteri saya siap-siap. Ini kehebohan. Nabi kita, engkau kena qadha puasa dengan bayar kafarah. Macam mana caranya? Tanya-tanya. Pertama, sehari itu engkau kena qadha. Yang kedua, engkau kena merdekakan seorang hamba. Saya nak beli kurma pun dia tak ada. Ya Allah, nak merdeka hamba ni. Yang kedua, tak boleh bagi merdeka hamba, engkau kena puasa kan boleh bertertib kan, kena puasa 2 bulan. Allah, saya kalau puasa tak ada suruh. Yang pun belum puasa tapi pasal tak lambat. Betul. Jadi betul. So puasa 2 bulan betul-betul pula. Pakai tak boleh. Dan yang kedua betul. Yang ketiga, engkau kena bagi makan kepada 60 orang fakir. Setiap seorang 1 cupang. Memang duit tak ada langsung. Tak bagi apa? Tak ada duit. Nabi kita pun kempen kepada sahabat-sahabat yang hadir. Mai kita pakai cari semua sikit, bagi kita boleh makan 60 orang fakir miskin. Berimbun makanan cukup. Nabi kita kata, pi bawa ini balik rumah, bahagikan pada fakir miskin yang ada di kampung kau. Dia pun cakap, ya Rasulullah, dari ujung kampung tak ada orang lebih miskin daripada saya. Dan kita gerak. Hang bawa balik, hang makan dan kepala. Dan kita gerak. Kalau ada cerita awal, tak himpun. Ada himpun menjadi, tak bagikan siapa orang. Bagi pun orang miskin lah, tunggu. Kata, ujung tak ada lebih pada saya miskin. Saya lah paling miskin orang. Kita hang bawa balik, kau faham makan bini. Kita gelak satu dan kita gelak sampai nampak gerahnya lah. Masya Allah, kalau cerita ni lucu juga. Itu satu. Macam tu lah. Ada 3 kali saja Nabi kita yang gerah sampai dia punya geraham nampak. Baik. Dan terkadang ia berlumba-lumba akan ahlinya, dan terkadang mengangkat oleh seorang akan seorang atas hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sabar ia atasnya. Jadi tadi terkadang Nabi kita melihat, menonton permainan yang mudah, yang mubah, yang dibolehkan. Kan hadis itu sahih di mana orang-orang Habsyi bermain lembing, bermain tombak dalam masjid pada hari raya. Hari raya ada permainan, bukan di tanah lapang, dalam masjid pula. Yang kata Siti Aisyah juga menonton bersama dengan Nabi. Siti Aisyah berlindung dengan Nabi lah, tumpang berlindung dengan badan Nabi. Dia tengok permainan yang sedang ada di dalam masjid Nabi SAW. Permainan yang main silat, kita kata membela diri, main bela diri lah. Artinya Nabi kita boleh pernah menonton permainan yang dibolehkan, ya kan, macam main silat tadi kan, latihan. Dan Nabi kita tidak mengingkarinya, mengatakan tak boleh, tak silat. Artinya boleh. Artinya permainan yang boleh ini persilakan. Kecuali ada musik, ada benda yang haram itu tak boleh. Kalau permainannya saja, permainan yang mubah itu dibenarkan ataupun dibolehkan. Aisyah meriwayatkan sampai Nabi kita tu tanyakan saya, macam mana engkau dah puas tak tengok ni? Nabi kita layan kepada isteri dia, puas dah tengok dah permainan ni? Aisyah kata, rasanya puas dah tengok. Baru Nabi kita pun
Artinya Nabi kita memberikan pelayanan, terutama kepada istri dia yang muda, Siti Aisyah. Nah, tengok permainan yang dibolehkan. Kemudian dikatakan juga yusabiqu ahlahu, Nabi kita berlomba lari dengan keluarganya, lawan lari dengan istri, berlomba lari. Satu buku dua lagi ini lomba lari, tak apa, boleh. Nabi kita lomba lari dengan istri. Beberapa kali terjadi. Kan pada mulanya Nabi kita juga dengan Siti Aisyah, malum saja lah, Siti Aisyah ini kan yang termuda daripada semua istri Rasulullah SAW. Mula-mula Nabi kita lawan lari dengan dia, mungkin saja Nabi kita beri peluangnya, dia lah Aisyah pun menang lah. Dia lari laju daripada Nabi. Dia adalah di mana dia punya ending dia depan lah, yang pokok tu. Kan lari, Aisyah dulu pada Nabi. Aisyah pun rasa gembira lah, sonok. Tu dia, aku boleh lawan dia begini. Karena Aisyah masih muda lagi, belasan tahun pada waktu itu. Pada kali berikutnya ada lagi lawan lari dengan Siti Aisyah. Pada kali itu Nabi tak bagi canak, Nabi kita potong dia awal Nabi kita. Dan Nabi kita bercakap kepada Aisyah, hazihi bitil. Ini balah yang hari itu, no? Kan macam orang main juga lah. Hari itu dia menang, ini kita menang lah. Macam itu lah. Macam ada bergilir kita lah. Piala apa namanya? Piala pusingan macam itu lah. Hari itu engkau menang, lari awal, hari ini aku pula. Macam itu. Nabi kita melawak dengan isteri kita. Jangan. Pada Rasul, orang yang menangis di waktu malam, dalam sujudnya, dalam tahajudnya, tapi memberi masa untuk keluarga sampai hal-hal yang macam ini. Ini bukan manusia biasa, manusia yang luar biasa, menghimpunkan, menunaikan segala hak, bagaimana melayani semua orang dan berakhlak baik dengan semua orang, mengerti untuk memasukkan kegembiraan kepada hati semua orang. Itu yang yusabiqu ahlahu. Kadang-kadang suara tinggi di hadapan Rasulullah, Nabi kita sengat apa tak kata. Kadang-kadang istri dia mengangkat suara lebih pada dia. Benar, patutnya tak boleh, tapi Nabi kita memaafkan. Maaf perempuan, tak atur, tak apa. Jadi hati Nabi kita lapang. Terus wa kana lahu liqahun wa ghanamun yataqawwatu huwa wa ahluhu min albaniha. Artinya Nabi kita mempunyai onta dan mempunyai kambing yang diperah susunya. Siapa yang perah susu? Nabi kita sendiri. Itu tawadhu. Nabi kita punya kambing, Nabi kita punya onta, Nabi kita perah susunya untuk makanan keluarganya. Nabi kita ke pasar, membeli sesuatu di pasar, dan dia tanggung barang yang dia beli itu. Datang sahabat, nak kabut kepada tangan Nabi, ya Rasulullah, bagi saya bawa, saya tolong bawa. Nabi kita jangan. Seseorang itu lebih berhak daripada orang lain membawa hajatnya. Nah, kecuali kalau tak larang, kita tak larang, tolong apa? Kalau kita masih boleh bawa, Nabi kita bawa sendiri hajatnya. Dibeli di pekan, beli di kedai, bawa balik ke rumah. Itu tawadhu, bukan nak suruh khadam ataupun bantu saja dah. Nabi kita pergi sendiri, pergi ke pasar, pergi membeli, dan Nabi kita tanggung sendiri barang itu ke rumah, bukan dengan pembantunya. Terus la yartafi'u alaihim fi ma'kalin wala malbasin. Artinya, dan adalah bagi Nabi SAW itu beberapa sahaya lelaki dan perempuan, padahal tiada ia meninggikan atas mereka itu dalam makanan dan di dalam pakaian.
yakni tiada melebihkan Nabi SAW akan dirinya di dalam makanan dan pakaian atas segala sahayanya itu. Artinya Nabi kita mempunyai hamba sahaya, laki-laki ada, perempuan ada, pembantu lah. Dan Nabi kita tidak pernah melebihkan dirinya atas mereka itu. Kalau yang dia makan sama dengan yang mereka makan. Kadang bosnya makan daging, tulang dia mereka. Nabi kita sama. Pakaian macam bila Nabi kita beli yang baru, bukannya apa beli baru juga. Sahabat Nabi Abu Dzar itu macam itu. Pernah orang tengok dia pakai baju yang kualitinya sama dengan kualiti hamba dia. Dia kata, aku tengok Rasulullah buat macam ni. Itu tawadhu'nya Nabi kita. Memberi makanan dan memberi pakaian kepada hamba, kepada orang yang membantu Nabi, sama kualitinya dengan pakaian yang Nabi kita beli untuk dirinya sendiri. Tidak membedakan segi makanan dan pakaian. Wala yamdi lahu waqtun fi ghairi 'amalin lillahi ta'ala aw fi ma la budda lahu minhu min salahi nafsihi yakhruju ila basatini ashabihi la yahtaqiru miskinan li faqrihi wa zamanatihi wa la yahabu malikan li mulkihi yad'u hadha wa hadha ila Allah ta'ala du'aan wahidan. Adalah Nabi SAW itu padahal tiada lalu baginya waktu yang tiada berbuat amal ibadat bagi Allah Ta'ala, yakni tiada lalu waktu melainkan ia di dalam berbuat ibadat bagi Tuhannya, dan tiada lalu waktu melainkan ia di dalam pekerjaan yang tak dapat tiada daripada membaikkan dirinya, dan terkadang ia keluar pada kebun sahabatnya. Artinya begini, jadwal harian Nabi apa? Nabi hari-hari mengerjakan amal ibadah, benda-benda yang menambah pahalanya di sisi Allah. Atau juga dikatakan lidah Nabi itu tidak pernah kering daripada zikrullah, sentiasa menyebut nama Allah, sentiasa mengingati Allah. Kan hadis Nabi yang kita tahu semua, Nabi kita bila keluar daripada tandas, Nabi kita membaca ghufranaka alhamdulillahilladzi alhaba 'anil adza wa 'afani. Dimulakan dengan perkataan ghufranaka, ya Allah ampunilah hambamu ini. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan daripada aku akan penyakit. Keluar najis itu, keluar penyakit. Kenapa Nabi kita memulakan doanya dengan perkataan ghufranaka, ya Allah ampunilah aku? Karena Nabi kita merasa berdosa, walaupun bukan dosa. Untuk beberapa menit dalam tandas tadi, yang mulutnya tak payah nak menyebut nama Allah, walaupun Nabi kita telah mengingati Allah dengan hatinya. Hati Nabi tak pernah lupa akan Allah, waktu jaga dan waktu tidur. Qalbuhu la yaghfulu wa la yanam. Hati Nabi tak pernah lupa dan tak pernah lalai. Hati Nabi waktu tidur pun ingat akan Allah. Cuma lidah Nabi kadang-kadang, katalah seperti dalam tandas tadi, keadaan itu tidak memungkinkan untuk Nabi kita mengatakan subhanallah, alhamdulillah. Nah, bila Nabi kita keluar daripada tandas, Nabi kita minta ampun kepada Allah. Bukan dosa apa. Nabi kita merasa beberapa menit sewaktu dalam tandas tadi rasa berdosa. Kenapa berdosa? Kenapa juga ada rasa berdosa? Karena beberapa menit dalam tandas tadi lidah Nabi tak dapat berzikir kepada Allah, walaupun hatinya sudah berzikir. Itu maksudnya Nabi kita tak pernah lalai daripada Allah dan tak pernah kosong waktunya daripada membuat amalan yang baik di akhirat. Nah, kalau tak yang itu, Nabi kita juga membuat hal-hal yang diperlukan oleh dirinya dan keluarganya. Artinya urusan dunia, untuk memperbaiki cuci baju kan, tadi menampung baju kan, menambal kasusnya apa semua, itu untuk hal-hal dunianya.
Dan kadang-kadang Nabi kita pergi ke kepada kebun-kebun kurma yang dimiliki oleh sahabat-sahabatnya. Artinya ada jugalah Nabi kita tuh rest sedikit, rehat, berkelah sedikit masa kita dalam kebun. Dia berpikir saja mungkin dia akan menjadi jemu, ya kan? Jadi ada jugalah untuk berehat. Kan di antara kebun yang sering Nabi kita pergi itu Bayroha namanya. Kalau kita ada kebun bernama Bayroha. Bayroha nama satu kebun yang dimiliki oleh sahabat Nabi, tidak jauh daripada Masjid Nabawi. Nabi kita sering pergi ke sana di musim panas, berteduh di bawah pohonnya, mandi dengan air yang ada di sana dan meminum dengan air yang ada di sana. Maksudnya adalah Nabi rehatkan badan sedikit di kebun yang dimiliki oleh sahabatnya. Dalam waktu yang sama, Nabi kita pula tiada pernah menghinakan orang yang miskin sebab fakirnya atau sebab sangat tuanya. Tak pernah menghina orang lain. Dan dia tiada gerun akan raja sebab kerajaannya. Jadi orang miskin Nabi kita tak lupakan, raja Nabi kita tak takut. Maka menyeru Nabi akan orang yang miskin ini dan akan raja ini, dua-dua dia seru kepada berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan seru yang satu dua. Si miskin pun Nabi kita ajak masuk Islam, si raja pun begitu juga. Qad jama'allahu lahu siratal fadilah was-siyasatat tammah wa huwa ummiyun la yaqra'u wa la yaktubu, nasha'a fi biladil jahli was-sahara fi faqrin wa fi ri'ayatil ghanam yatiman la abalahu wa la ummah. Fa'allamahu Allahu jami'a mahasinil akhlaq wa turuqil hamidah wa akhbaril awwalin wal akhirin wa ma fihi najat wal fawz fil akhirah. Waffaqana Allahu li ta'atihi fi amrihi wa ta'assi bihi fi fi'lihi. Amin ya rabbal alamin. Terus artinya sungguhnya telah menghimpunkan Allah Ta'ala baginya, yakni bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelakuan yang terlebih afdal dan perintah yang terlebih baik yang telah sempurna, padahal ia ummi, yakni tiada membaca surah dan tiada menyurat sendirinya. Maksudnya akhlak Nabi kita itu sempurna, padahal Nabi kita tak pernah belajar dengan siapa, tak pernah menyurat sesuatu, tak pernah tulis sesuatu, tak pernah baca sesuatu, tapi pandai. Ya kan? Kalau kita ini tak pandai surat, tak pandai tulis, ini pakai bodoh. Itu hebatnya Nabi kita. Nabi kita dikatakan kan al-ummi. Kan ada salawat al-ummi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi. Itu salawat ummiyah namanya. Menyebutkan di antara sifat Nabi itu al-ummi, orang yang tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Itu kebanggaan untuk Nabi. Tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Tapi siapapun yang pandai membaca, siapapun yang pandai menulis, di bawah tapak kaki dia. Dia tak pandai baca, dia tak pandai tulis. Kita pandai tak mana-pun, bawah tapak kaki. Itu istimewa dia. Dia tak pandai baca. Maksud daripada ummi tak pandai baca, tak pandai tulis itu bukan bodoh. Jangan mengartikan demikian. Arti ummi itu tak pandai baca, tak pandai tulis, tapi alim. Ilmul awwalin wal akhirin ada kat Nabi. Cuma tak pandai membaca, tak pandai menulis, dan tak pernah berguru kepada siapa. Itu menyempurnakan lagi didikan Allah untuk dia. Terbukti bahwa Nabi kita tak pernah belajar kepada siapa. Kan sebelum tadi kita sebutkan Nabi kita tak belajar dengan mak dia, dengan pak dia, dengan tok wan dia, dengan Abu Talib, bapa saudara dia. Bahkan Nabi kita yatim dan tak pernah mengaji dengan siapa-siapa, tak pernah. Huruf alif pun Nabi kita tak tahu, huruf ba Nabi kita tak tahu. Tapi siapapun yang alim, siapapun yang pandai, semuanya adalah di bawah tapak kaki baginda Rasulullah SAW.
Itu kehebatannya. Terus, dan padahal dia jadi di dalam perhimpunan orang yang jahiliyah dan di dalam sahara, yakni di dalam dusun yang di padang, yakni di dalam negeri Badui, dan di dalam perhimpunan orang yang mengembala kambing, padahal dia yatim, yakni tiada baginya bapa dan tiada baginya ibu, yakni padahal mati bapa dan ibunya itu pada ketika ia lagi kecil. Itu yang saya sebutkan tadi. Tak ada bapa, tak ada ibu, tak ada orang yang mendidik dia. Bahkan environment yang ada di sekeliling dia, wakil suasana yang ada di sekeliling Nabi tak membantu kepada pertumbuhan Nabi. Artinya supaya nyata terserlah bahwa Nabi kita bukan olahan sesiapa. Nabi kita adalah olahan Tuhannya. Nabi kita bersabda tadi, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Tuhanku yang mengajarkan adab kepada aku, maka baguslah adabku. Terus, maka mengajar akan dia oleh Allah Ta'ala akan sekalian perangai yang kebajikan dan dalam jalan kelakuan yang kepujian, dan mengajar akan dia oleh Allah Ta'ala akan segala khabar yang dahulu-dahulu dan segala khabar yang kemudian-kemudian. Artinya cerita orang dahulu, kaum Nabi Nuh, kaum Ma'ad, kaum Nabi Musa, Bani Israel, orang Yahudi, orang Nasrani, semua Nabi kita tahu. Itu tak ada, Nabi kita tak belajar dengan mana-mana manusia. Itu semuanya ilmu diberi langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, dan segala yang menunjukkan kelepasan dan kemenangan di dalam akhirat. Bab ilmu akhirat pula, mana kita boleh tahu di sana, itu pun dikuasai oleh Nabi semua. Bab dunia, hari ini saintis-saintis di dunia membuktikan kebenaran Al-Quran, membuktikan kebenaran sabdaan Nabi SAW. Mereka terkejut. Nabi kita ada bercakap benda ni sejak 14 abad yang lalu dah cakap dah. Luar biasa. Masa itu Nabi kita tak pernah berguru dengan siapa, tak pernah masuk universiti mana, tak ada. Tapi Masya Allah, apa yang Nabi kita cakapkan itu adalah benar. Hari ini orang banyak masuk Islam melalui melihat kenyataan daripada apa yang telah dicakapkan oleh baginda Rasulullah SAW. Terus, dan mudah-mudahan memberi taufik Allah Ta'ala akan kita bagi berbuat taat akan dia dan Rasulnya, dan mengikut dengan Rasulnya di dalam perbuatan dan perkataan. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi kata mu'alif, mudah-mudahan Allah memberi taufik hidayah kepada kita semua, sehingga kita dapat berbuat taat akan Allah dan mentaati akan Rasulnya, dan mengikuti langkah-langkah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah doa mu'alif tersebut. Saya kira mungkin hari ini takkan tertentu insyaAllah kita baca. Dan sekali lagi mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita tutup, di sini ada beberapa soalan. Sekiranya saya tiba dalam satu pengajian di masjid, perlukah saya salat tahiyatul masjid dahulu atau terus duduk ikut pengajian? Dua-dua boleh, tengok keadaan. Kalau masjid Al-Falah ni eloklah sembahyang dulu, tapi sembahyang jangan sini muncul sana, sembahyang jauh supaya dia pun tak terganggu dan kita pun tak terganggu. Kan di sembahyang jauh-jauh ni muncul sana tempat dia baru masuk tu, di sembahyang kita. Lepas sembahyang dia merapat kepada majlis. Kalau masjid tu, kalau majlis dalam satu musala, dalam masjid yang kecil, dalam 25 kali 25 kaki saja, di sembahyang tu terganggu sangatlah kita, dia pun terganggu. Jadi boleh tengok keadaan. Ini ada disebutkan oleh Imam Al-Ghazali dengan panjang lebar dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kan pertama dulu, kalau hari Jumat, sehingga kalau khatib lagi berkhutbah sekalipun, bagi mazhab kita Syafi'i, bila kita masuk ke dalam masjid, elok kita sembahyang sunat tahiyatul masjid. Apakah sunat itu qabliyah Jumat boleh sekaligus menjadi tahiyatul masjid atau tahiyatul masjid sahaja? Ini dalam mazhab kita Syafi'i. Hanafi lain.
Mazhab Hanafi lain. Jadi kalau orang tanya kita kena jawab dulu mazhab Syafi'i macam itu dia. Kalau Hanafi, kalau hari Jumat langsung duduk. Bila khatib baca khutbah tak payah dah. Qabliyah Jumat kan, tahiyatul masjid kan tak payah, langsung duduk mendengarkan khutbahnya itu terus. Kalau kita Syafi'i tadi tengok keadaan. Kalau mengganggu macam bagi salam tu. Kita bila masuk ke masjid, majlis sedang berlaku, kita boleh bagi salam pada seorang dua yang ada di ujung. Assalamualaikum. Sampai sini jangan lagi bagi salam kan? Ada mengganggu majlis ini. Masa di ujung tadi baru masuk ada seorang dua sana bagi salam. Tapi kalau surau kecil, majlis itu penuh dengan orang, kita bagi salam, semua tersentak perhatian kepada orang yang masuk. Itu mengganggu kepada berjalannya majlis. Nah, tengok kayak. Baik. Bagi orang yang langsung duduk dalam masjid dan dalam masjid, dia tak sembahyang tahiyatul masjid, dia kena ganti sembahyang tahiyatul masjid itu dengan membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali baca? Ada yang kata 3 kali, ada yang kata 4 kali. Tengok dalam kitab Bidayatul Hidayah ada disebutkan yang demikian. Soalan berikutnya, apakah pandangan ahli sufi, ahli tasawuf berkenaan berjumpa dengan Rasulullah dalam keadaan yaqazah? Maksud yaqazah dalam keadaan jaga seperti saya dengan tuan-tuan yang ada di hadapan saya. Kebanyakan ahli sufi membenarkan yang demikian. Tapi tidak semua orang boleh tengok Rasulullah dalam bentuk yaqazah. Karena mata kita ni ada power yang tertentu. Ya. Ada mata boleh tengok jin. Ada. Kita tak tengok dia nampak. Dia lain-lain. Ya. Pada amnya penglihatan yang biasa ini bolehlah. Tapi ada mata tertentu dia lain. Dia boleh ada tengok. Ada lapisan tertentu dia boleh tengok jin. Dia kawan tak nampak. Dia nampak. Tak jadi masalah. Perbaikan. Nah, orang yang power matanya yang boleh tengok Rasulullah dalam yaqazah ini berhajat kepada sekian watt dalam bahasa kita dan dalam bahasa rohani. Kalau tidak dia tak boleh tengok. Dia mesti ada kekuatan rohani yang tertentu. Boleh dia tengok secara yaqazah. Dan kalau dalam mimpi itu masyhur sangatlah orang selalu mimpi Rasulullah dalam tidurnya. Ini masalah berjumpa dengan Rasulullah secara yaqazah. Bolehkah ini berlaku? Boleh sangatlah. Kalau dalam mimpi itu tak ada ragu, benda yang biasa sangatlah. Imam Abdul Hasan Asy'adzili tiap malam mimpi Rasulullah. Kita tak mati dah sekali pun tak mimpi Rasulullah SAW. Kan? Duk mimpi kabur, duk diganya, tanduk di belakang tu, jatuh pada atas. Mimpi pelik-pelik, tak mimpi Rasulullah SAW. Ada silap. Baik. Kalau nak berhujahkan dalil-dalil macam mana orang sehingga boleh nampak Rasulullah secara yaqazah. Ini panjang punya cerita. Kalau kita membaca peristiwa Isra Mi'raj, banyak peristiwa yang menyerupai itu. Bukankah Nabi kita bertemu dengan Nabi Ibrahim, bertemu dengan Nabi Yusuf di atas langit? Mana tu kubur mereka di mana? Di bumi. Nabi Ibrahim berada di langit yang ketujuh. Nabi Adam berada di langit yang bercakap. Isra Mi'raj bukan roh. Isra Mi'raj Nabi kita pergi dengan jasad dan rohnya, kan begitu. Bukan Nabi kita mimpi, Nabi kita pergi dengan jasadnya. Jadi Nabi kita bertemu dengan Nabi Adam, itu dengan roh Nabi Adam. Dah, Nabi Adam sungguh lah. Bertemu dengan Nabi Ibrahim, bertemu dengan apa-apa yang Nabi kita berjumpa dengan Nabi Yusuf, Nabi Harun, Nabi-Nabi bertemu secara ya Allah. Sembahyang di Masjid Al-Aqsa menjadi imam kepada Nabi-Nabi. Itu ada yang kata arwah Nabi. Tak kira